Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih ingat dengan saya, dengan Sifina Barokah. Modul klason tali elektronik. Ingat, dengan klason ini menggunakan speaker ini banyak pertanyaan netizen bagaimana harus menggunakan klaksonnya. Klakson ini murni tidak usah menggunakan klakson mekanik atau klakson keong ya. Ini hanya speaker biasa aja. Dengan klakson bagusnya klakson model toa ini modelnya toa. Nah, ini cukup dengan speaker, kemudian modul ya, modul ini saja sama aki saja, jadi tidak usah bingung. Ini memang desain saya sedemikian rupa elektronik murni. Jadi hanya di sini yang di dalam modul ini berisi rekaman suara-suara teloletnya. Jadi tinggal modul simple, tinggal beli modul saja bisa. Saya udah desain langsung dimasukkan ke speaker ini. Nah, contohnya ya. Ini. Oh, udah pulang. Nah, ini tinggal tancapin saja. Ini tancapin saja. Nah, udah, ini seperti ini. Ya, ini lihat, ini sudah klakson. Ngomongnya klakson, ini speaker ya sebenarnya, toa elektronik yang seperti yang dipakai polisi-polisi itu. Ini mau lihat suaranya, ya. Kita langsung tekan saja di sini. Nah, lumayan kenceng. Nah, di sini ada tombol pengerasnya, mau seberapa kerasnya, ini pol apa enggak. Nah, ini bisa di setting ya. Suaranya bisa di setting, tinggal tekan. Wah, lumayan. Demikian ini untuk lagu yang pertama. Ini saya pause dulu, nanti saya kenalkan lagu yang kedua. Telolet yang kedua. Baik ya, dengan lagu yang kedua ini modul saya. Ini seperti tadi lagunya ada macam-macam jenisnya, nanti bisa dengarkan. Tekan saja. Seperti itu. Ini yang ganti lagi, saya tutup dulu ya, sambung lagi dengan lagu yang kedua. Nih modulnya. Wer gitu suaranya. Oke, saya pause lagi. Yang ketiga, lagu 1, 2, 3 ini. Mantap deh, sampai kemeng kepalanya, telinganya. Yang lagu yang keempat ya, telolet yang keempat. Wah, panjang lagunya. Wah, bisa lumayan telinga saya.
tahu tetangga gimana nih. Lagu yang ke apa tuh 2 3 4 5 ini 6 ya 5 ya. Ini langsung sama masangnya ya, ini kayak gini. Ini powernya domba, kabelnya ke speaker doang begini nih, udah ini begini doang, nggak repot. Jadi hanya ini aja sama salon tua wis udah bisa membuduki tetangga. Oh, coba lagi ini yang ke 5 ya. Rewar ini. Itu ada lagi, masih banyak sound melodinya macam-macam, bisa dipilih. Ini saya nggak bisa ngasih lihat pemandangan sirkuit di dalamnya bagaimana. Ini saya tinggal ganti sistem modulnya saja, tinggal kayak aja ya. Stop dulu, pause dulu. Sound kereta api, speaker kereta api. Walah, lumayan telinga saya. Aduh. Selanjutnya suara yang berikutnya masih sama. Ini suara apa, koboi, klakson koboi. Ini klakson. Ini telolet seremonial yang pertama kali saya perkenalkan. Suaranya mantap, saya suka dengan ini suaranya. Lagunya musik enak. Marem. Lagi yang lainnya tak pasangin lagi. Nah, untuk yang ini melodi asik ini. Nah, gitu suaranya. Lagi lainnya ya. Nah, suara nih. Ini klakson dari Pakistan, ingat nggak? Nah, itu klakson Pakistan, langsung ke elektronik ya. Sementara ini dulu yang saya bisa perkenalkan ke rekan-rekan telolet mania. Saya jual ini per setnya, untuk satu lagu 250.000. Anda akan mendapatkan modul sama speaker ini, satu ini speaker. Cuma mudah saja, tancapkan saja speakernya ke modul, dan modul sambung ke 220, ke 12 volt. Nih 12 volt aki ya, nanti gampang. Jangan sampai salah, ini merah positif, hitamnya negatif. Kalau salah udah rusak ini modulnya. Itu yang saya bisa sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.